Hai teman-teman, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like ya. Jangan lupa dipencet tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah. Jadi gini Cil, Aye mau ngajak ngomong serius nih ame lu berdua. Jangan serius-serius Mang Pocong, takut ntar ditinggalin. Wah, ntar gua gigit beneran lu Cil. Aye kan bikin geng motor nih. Lu berdua mau gabung gak? Wih, keren. Ini beneran, Mang. Iya boy, ntar kita muter-muter kampung ya. Hitung-hitung jagain kampung kita dari orang-orang jahat di luaran sono. Wah, seketika adrenalinku terpacu, aliran darah menjadi deras, dan sekarang aku jadi bersemangat untuk pulang. Boy, nih temen lu boleh gua gigit nggak? Ngeselin bener dari tadi. Jangan, Mang. Gak ada lagi teman ayah yang model begitu. Oke lah kalau gitu. Jadi gimana nih? Kita resmiin aja kali ye gang motor kita ye. Gimana nu? Ayo ikut aja Mang. Lu gimana boy? Gas LPG, Mang. Oke, ini yang Aye tunggu-tunggu dari dulu. Impian Aye yang selama ini gak kesampaian pas Aye jadi manusia. Sekarang, pas Aye jadi pocong, Aye bisa wujudin mimpi Aye. Ya Allah, gak nyangka banget. Masih berasa mimpi. Ini pocong banyak drama bener ya. Jadi, namanya apa nih, Mang? Gimana kalau kita kasih nama anak jalanan aja, boy? Mang Pocong aja sono anak jalanan, Aye mah masih punya rumah. Wah, udah fix ini mah. Jadi gua takol nih bocah. NR pertama kita nih, Mang Pocong. Yoi boy, berasa muda lagi Aye. NR apaan sih boy? Kasih tahu, Mang Pocong. NR itu norak lo.